Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal mawjudati bi adamihi bi nuril ijad. Wa huwallazi ja'ala bainana wa bainahuma mawaddatan wa rahmah. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyina wa imamil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin al-mab'uthi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih. Wallahu wasi'un alim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasyakirin. Tomatoa malebbikeng, sure-sureng malebbikeng, hadirin wal hadirat, jamaah tudang penni yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terlebih khusus dan terlebih istimewa alena tomalebbikeng Bapak Muhammad Jupri Hakim, sibawa alena tomalebbikeng Hajjah Ruslina Amir sekeluarga, yang insya Allah mulai pada malam ini lettu baja kude saba, lettu engkana appona iyare'ga wija-wijanna mangoloe, de' nengkana pettu merasakan kebahagiaan, kedamaian, dan ketenangan riasengnge keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, insya Allah. Hadirin wal hadirat, jamaah tudang penni yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, laoni mai nato pada pangoloi ati macinnotta, simata-mata puadai asukkurukeng tenrigangkae lao ri Puang Marajae. Nakarana arajangenna, asewwangenna enrengnge elo ulle simatana. Gangkanna iya wennie engkaki pada hadere sabbingiwi, roakiwi enrengnge mello doangengngi wenni tudang penninna anak malebbitta Alfitra binti Jupri, yang insya Allah bajang kude saba ipannikkai pole ri seddie urane. Mudah-mudahan inilah pasangan yang pertama dan inilah pasangan yang terakhir. Iyanaritu anak malebbitta Indra Wijaya, nato pada maddennuang enrengnge mello doang simata-mata ri Puangnge. Namamuare allabiningenna anak malebbitta iya dua. Insya Allah, nasalipuriwi pammase maraja pole ri Puangnge. Nasalipuriwi kurumai rupa-rupanna asalewangengnge, enrengnge weddingnge mancaji mappassau kininnawa ri kedua keluarga besarnya, sekaligus najamai sokku salah sewwanna sunnah malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat, jamaah tudang penni yang dimuliakan oleh Allah. Malewe'i yangkalinga haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri makkedanna, "An-nikahu sunnati, faman ragiba an sunnati falaisa minni." Naiya annikkangengnge naseng Rasulullah adalah sunnahku. Nanigi-nigi tau de' naelo maccueri sunnahku, majeppunna tanniatu ummakku, naseng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanigi-nigi uruane de' naelo mabbaine, yarega makkunrai de' naelo mallakkai, karena tidak ada alasan yang dibenarkan oleh ajaran agama. Majeppunna makkeda Rasulullah, "Tanniatu ummakku urane makkuairo, enrengnge tanniato ummakku makkunrai makkuairo." Aga saba'na? Ternyata ilalenna annikkangengnge engka siare-are pappedecenna lo ridi rupa tauwe. Yang pertama adalah iyatu annikkangengnge napassokkui anu de'e nasokku, enrengnge napakkalepui anu de'e nakkalepu. Jadi, yakko engka kallolo ku iyae wennie, yakko Amrang asenna, engkatu paddaingenna imunri, Amrang Daeng Sipolo. Sipolo-polomi tu uranewe, yakko de' napura mabbene. Yanna mua narekko engka makkunrai kue de'pa napura mallakkai, yakko Anti asenna, maka engka tu paddaingenna, yasengngi Anti Daeng Sipue. Jadi tapadeceng memeng, yakko engka memeng anak dara de'pa nallakkai, Daeng Sipue tu asenna. Yakko engka kallolo de'pa napura mabbaine, Daeng Sipolo tu asenna. Siruntu'pi matu ani sipolo-poloe sibawa anu sipue-puee. Nappani genne, makkedani Amrang Daeng Genne, Anti Daeng Sokku, oleh karena engka genna napasilennereng yasengnge nikah. Insya Allah baja kulit sama. Apa kui kawi baja, Pak? Kui kawi baja bottingnge. Jadi iyatu baja narekko engkai botting urane, tuppu-tuppui addengenna calon botting makkunrai. Mallari ade' itu ridi ugie. Iduppaiwi bottingnge, nappa yampura bere' lo yawa. Engka bere' yampurang lo yawa, Pak Iwan. Yakko yampurangngi bere' atakkappongenna bottingnge, aja'na yampura bawa-bawa nasikua. Tetapi engka tu gaggaukenna kutu sekaligus mancaji pabbukka parekkuseng ri kalloloe, enrengnge pattimpa parekkuseng lo ri anak dara. Aga tabaca baja tomatoakku, iyaro mampurangngi bere'e pole ase, akkedaki baja, nasesapi manu iya bere'e. Nassesa to kalloloe kupairo. Nasesapi manu iya bere'e, nassesa to anak darae kupairo. Ello doangettoi jandae. Ello doangengngi. De' mana magaji ello doangeng, apa deceng mai ibu to? Deceng ma, tidak apa kita doakan. Oleh karena deceng ma, massesapi manu iya bere'e, nassesa to sininna modele'na jandae kupairo. Insya Allah tabbukka maneng parekkusenna oleh karena pentingna yasengnge andika. Jadi baja iya tukku yampurangngi bere'e, aja lalo gaga nampura bawang nasikua, tetapi tentuangngi ilaleng ati. Oleh karena de'na sokku seddi urane, enrengnge makkunrai, yakko de' napasilennerengngi yasengnge andi kawing. Taitani gare to riolota. Iyaro mai riolo, wettunna de'pa nacanggi pada makkukkue, belum ada undangan seperti ini. De'pa gaga undangan digital yang engkai ikirim lewat HP. Aga mi napake tomatoatta riolo yakko lai mangundang. Natuppu-tuppu maneng addengenna salisellenna. Nainappa makkeda, "Deng Aji, wapparelluakki lo mabbenni ku bolae essona Araba, nasaba elo'i ipakkalepu anureta." Berarti yakko de'na pura kawing, de'na pura botting, yangga i de' nakkalepu, Daeng Sipolo asenna urane, enrengnge Daeng Sipue-pue asenna makkunrai. Engka kesalahatta idi selama ini. Engka kesalahatta Pak Iwan, idi kugie kesalahatta. Aga kesalahatta, kekeliruatta? Idi makkunraiye mattajemmi urane pole massuroiki. Iyana sala. Iyana sala. Padahal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iga massuro? Nabi Muhammad ga massuro, yarega Khadijah ga massuro? Utane manekki, pabaru-baru ki pura mammaulu. Nabi Muhammad ga makkeda, "Macinna ladde'ka pubene Khadijah," yarega Khadijah ga makkeda, "Macinna ladde'ka pulakkai Nabi Muhammad"? Jawabannya adalah Khadijah makkeda, "E amure, urusuka magatti, nasaba taroni Muhammad to kasi-asi, tetapi upoji ampena, pakawinga bawang sibawa madeceng." Jaji ko engka anak darata, potoi makanja, nappa ipattama ku Facebook e. Ya, potoi makanja makkeda, "Iga nammissengngi engka tu mai ri Beru sappa abbeneng. Engkaka mai monro ku paero e, siku tanreku e, siku timbangakku e, makku putena ulikku e. Yang penting makanjai ampemu, uampanai bisa diatur damai." Jadi salah itu, salah itu, kumoro mi mattajeng ibu, salah. Sabab Nabi Muhammad, Khadijah massuro. Buktinya di Medan, ku Medan tu tania urane melo massuro. Justru makkunrai lo massuro kurane. Berarti maccoi ku perkawinanna Nabi Muhammad sibawa pangulutta Khadijah radhiyallahu anha. Apa yakko monro mi pamattajeng, na de' naisseng-isseki tauwe, insya Allah de' namaitta namantaji ampas. Aga yaseng ampas? Anak dara nasoroki pasa. De' natarala, iga memeng suroko, de' mupotoi alemu, nappa mupenre ku dunia maya, Facebook, insya Allah, yakko makanja iniae, akan laku sesuai dengan petunjukna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Ibu, makkuro Budi, tapaniki memang ni. Apa makkeda denre protokole. Iyaro pangngajie denre ro makkunrai maneng dara dua. Yakko iya anakku, Pak Irwan tellu rani maneng anakku iya. Ya tellu? Macowae purani botting, engkana poku makkukku seddi. Yang kedua masih ada di Mesir sekarang. Yang ketiga makkuliah mupi ku Unhas Makassar. Urane maneng anakku, Pak, de' wisseng mebbu makkunrai. Iga nammissengku matu paero monro anak makkunraiku. Tapi pekku carane wisseng-isseng, yakko de' tu mai gaga iklan itarima. Pertama iklan yolo, makkeda makku-makkue, iseng-iseng, tapi insya Allah yakko makanja iniae, namabuare, napallempui Puangnge lao ri decengnge, gangkanna terbentuk suatu keluarga sakinah mawaddah warahmah. Yang kedua, yatu yasengnge annikkangeng adalah appalang. Tasennyamai tabe suru-suru malebbiku Bapak Muhammad Jupri, yatu yakko mappannikkai tauwe, tasengngammai makkeda iya ongkoso'e iyae, Mappammula yanrewe, inungnge, tasengamme massia-sia, matanre appalanna iye nanilaiki Puang Allah Ta'ala. Sebab makkeda haddesanna Nabitta, "Man ala thalatha banatin wa yatasawwajahunna wajabat lahul jannah." Yakko engka seddi tomatoa mappunnai seddi anak makkunrai, dua anak makkunrai, tellu anak makkunrai, seddi anak urane, dan seterusnya, napabbottingngi sibawa madeceng pada-pada iya wennie, insya Allah wajabat lahul jannah. Naiya tu dua itu pajajianna, de'gaga namasseri sangadinna suruga pammase marajana Puang Allah Ta'ala. Jadi, strongnge, Pak, Bu Jupri, kamaneng tu nilainna. Iyaro baja patti bottingngi romai, cappu'na minnya rengnge, puppu'na kampasna rengnge, puppu'na bang otona, de'gaga massia-sia, engka maneng nilainna ri Puang Allah Ta'ala. Termasuk bedda-bedda'na baja tu patti botting, engka maneng nilainna. Pak, iya tu bedda itu panrasaki idi urane. Pura rekeng-rekeng ya wadda danna bedda'na bawa beneku nacappu gaji tellu parapa. Bukan main, bukan main Pak Iwangi. Yakko ita eloi nasalai bola, engka ciuta wita pencuci muka pada susue. Iputara, iputara ita makkue. Yakko pura siaro engka si cairan pada jeruk nipise, ipeppe, ipeppe makkue. Yakko pura ipeppe, yaresi alas bedak, iparapa si, iparapa si mappakkue. Kalau tidak salah, karena semua itu ada nilainya di sisi Allah. Oleh karena itu, maupe ladde'i alena to malebbikku, Bapak Muhammad Jupri sekeluarga, nasaba engka anakna makkunrai, weddingngi napabbotting sibawa madeceng. Appalang agapi weddingngi nolongeng. Iyapitu denre makkedaka, yakko de'ga beneta, abbeneki magatti. Yakko de'pa galakkaitta, allakkaiki magatti. Aga saba'na? Makkeda Rasulullah, termasuk Pak Ustaz kapang kana benena di? Engkana. Seddina Pak Ustaz. Apa iya tiap prinsipku Pak Iwan, one by one. Satu tetap satu. Mudah-mudahan de'na pacapiling-piling setangnge selle beneku. Karena saya punya istri memang pada seddimi, tetapi pada yakko pabbeneku. Yaro yaseng matu Alfitra, pakkirurina, seddimi benena lakkaita, tetapi eppa narasakang. Apa engka to tu baine, seddi baine, tapi pada yakko 10 mappandenna. Seddimi tapi wadadadadada. Ya, iyanatu namappandenna. Nah, aga sabana? Makkeda Rasulullah, "Raka'ataini minal mutazawwiji khairun min sab'ina raka'atan minal asab." Duanrakang sempajang sunna ya engkai najama Bapak Muhammad Jupri, duanrakang 70 parakanna nappa sebanding najama sempajang sunna'e seddi urane yakko de'pa napura mabbaine. Jadi dua banding 70, duanrakammi na sempajanna Pak Ustaz, ternyata 70 parakanna seddi anak dara ya de'pa napura malakkai. Di mana perbedaannya? Engkamma makkutana, makkeda Ustaz, magi na matanre makku perbedaanna dua banding 70? Ternyata makki alasanna. Iyatu to mallabinie engka wedding najama, de'na wedding najama, iyatu de'e napura mallabi. Yakko kuki pairo purai botting tauwe, majana malebbi tae. Yakko purani kawing baja, nalao sigandeng mattulili tengngana kampongnge, nakkatenni limanna lakkainna, tau jangemmi yakko engka mampareng. Iya to? Tau jangeng iya tu. Tetapi tai tegae lolang tengnga benni, de'pa nasaksikangngi makkeda pura botting. Nacakkatenni lima ri tengngana pettakape'na wenni. Aga naseng masyarakat. Makkeda Pak Desa, buangngi cedde Pak Kapolsek. Engka wita anak-anak maccaccarepa ri tengngana kampung. Berarti wedding najama to pura mallabinie, de' nawedding najama to de' napura mallabini. Yang kanna urincingekki tafsirena haddise iya. Makkeda Nabitta Pak Iwan, ikarawa tu bawang limanna bene, langsungki lolongeng appalang sempajang sunna 20 rakanna. Iya, iya, iya. Iya, de'ga benena aga lo mukarawa, pura utti. Pokok pao. Jadi matu, Pak Ustaz, kulisu ye. Tappa mabbere selleng, "Assalamualaikum," majjama benena. 20 rakanna sempajang sunna. Mattaraweki lagi kuramalangi, 20 rakaat di sini. Megangngi mannoko e, na de' nannoko. Yakko maitta pangumpunna imangnge, manengka nyameng, tappa lisumi bawang, ikaremmo limanna benewe, langsung mendapat 20 rakaat salat sunat. Maga taseddi? Ya, iyaro de' gaga lakkainna, aga le karawa. Aga nasupalekko. De'ga, de'ga pa, de'ga haddese'na makkeda, nigi-nigi karawa nasupalekko, lolongengngi sempajang sunna sekian, tidak ada. Makkeda situ Rasulullah, nigi-nigi kaddaui benena, iyare'ga kaddaui lakkainna, lolongengngi appala sempajang 60 rarakanna. Pede matanre cule, pede matanre to bonus e. Jadi, ini Bu, yakko kalakkaita, aja tama siri-siri, kadda-kaddaui pole munri iseng-iseng, Bapak usahayaki bapakna, 60 narakanna ya to. Nabitta makkeda, tania makkeda. Jadi, yakko ikaddaui bene, ada nafsu, tidak ada nafsu, langsung 60 rakaat. Engka makkutana kada Ustaz, maga yakko cipika-cipiki. Pabbahaya to tu cipika-cipiki makkukue baiwangnge. Kawita tradisinna pejabat'e, yakko engka acara cipika-cipiki. Hati-hatiki, pabbene namma tau mubau. Tapi yakko beneta ibau cipika-cipiki. Naseng Rasulullah, nigi-nigi cipika-cipiki dengan pasangannya, insya Allah, 120 rakanna sempajang sunna nalolongeng pole ri. Jadi maga nasedding, eh? Egana nalkai. Nappani, iyatu Puangnge, de'na makkeda matanrewe minala. Narekeng maneng pole ala. Majjamaki 20 rakanna. Ikaddaui 60 rakanna, kemudian cipika-cipiki 120 rakanna, tambai digare 200 rakanna sempajang. Na de'na genne sitengnga jang ijama, de'na genne ya. Yakko mattarawiki tu masigi 20 rakaat, kurang lebih 2 jam. Na 20 mi rakaat. Nakkajama-jamangnge lettu'na, manna majjamaki mannae. Ajjajani makkeda, kupalu-palukku mannae. Nappa cipika-cipiki. Ai, de' kapang nagenna 1 menne, nayalasi 200 rakanna sempajang sunna. Macai pas syuting. Ye. Tapi iyaro de'ga benena aga. Aga. Aga lo mubau udang pandame? Tidak ada. Malah makkutana sahabat. Payyakkatenni lemai 20. Berpelukan 60. Cipika-cipiki 120. Makkutana sahabat. Makkeda, "Ya Rasulullah, magi ku bere'ei?" Aja' nane pallempu to, pa mega nanae. Magi ku bere'ei? Bere'ei. Taissema pa to, taissema to. Ya, taissema pa matanre maneng sikolata. Siaga di ku bere'ei? Makkeda Nabitta, de'na wisseng marengngi bilangan makkeda siku'e. Yang jelasnya, yakko purai bere'ei nacemme junnu, silampa gemme'na nakenna wae, wangkai naseng Nabitta 10 rakanna sempajang sunna. Iya. Nah, siaga egana gemme'ta, siaga egana pa gemme'ta. De'na misseng itu. misseng, taruh lagi emmetta ye. Paling sedikit 500.000 lembar. Paling sedikit ero. Kali ni 10 siaga memeng. Na cicemmi, cicemmi. Jadi cicemmi, magi ku malewai. Coba kali. Engka tareka, engka tareka, Ustaz. Magi narekko kasi bota i lakkaiku? Apa makkeda itu naseng Nabitta, silampa gemme 10 rakaat. Magi ko botai? Makkedaka, botak tidak botak, yang jelas iya tu to botae pura engka gemmena. Botak de'na botak, insya Allah tette'i ianggap satu lembar 10 rakaat salat subuh. Jadi magi tasedding, Ibu? Agapi egana palanna. Jadi iyanatu idi Ugie engka kesalahan, engka kesalahan Ugie. Termasuk apa ku Benrang yedi? Ya iya ku kampokku ri Beru, iyammi na sikamara yakko malolo. Jadi sikamara ku maloloi, sisenna matu matoa mallai kamara ni. Lakkainna isaliweng, istrinya di kamar paling dalam. Iyana kesalahan yang besar. Nasaba makkedai, de' tona ulle, Ustaz. Aja'na na ero perhatikan. Yang penting sigessana antara istri dan suami, insya Allah dapat bonus salat sunat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, anak malebbiku baja. Jadi, yakko kawingi baja anatta, tapakeangngi mai, di, tapakeangngi mai. Apa ku itu monro parellu doanna tomatoae, yakko makkedani calon menetutta baja utarimai allabiningenna Alfitra binti Muhammad Jupri, sompana sekian gram karena Allah. Yakko makkedani sassie sa, Pak, gora tomma ka sassie kumaye? Tapi mettomi tu jamanna sassie sa. Eme jamanna sa. Kalalo ade pa nakawin te makkedani sa. Ya. Yakko makkedani sassie sa, maka orang tuanya ellauki, ellau doaki, Pak Haji. Makkeda, "Allahumma rzuq lahuma nazalan shalih." E Puang, pakkedalleri magatti anakku ya dua, wija-wija anak saleh. Wariskan wasi'an, dalle maloang, halalan hallala, thayyiban makanja, mubarakan enrengnge mabbarakka, wa syifaan min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Enrengnge Puang, pajjappaka mallabini. Enrengnge pajjappai anakku mallabini, pabebasai pole ri sininna sussae, enrengnge lasana atie, enrengnge lasana tubue, insya Allah iyatu parellu doatta natarima lempui Puang Allah. Jadi makanya baja engka tommaga acara mappasikarawa te kumupo iwang? Engka. Iyatu ko mappasikarawaki baja aja lalo gaga pemmali. Bangkatu nappemmaliang ikarawa sare'na, nasaba maponco sunge gae. Iga makkeda? Utanaiki iga makkeda? Maponco sunge gae. Yakko elo inaseng makanja adanna karawai bibir di bawah. Yakko elo i mangkalinga ada, karawai cappa'na decculina. Yakko eloi maloppo dalle'na, karawai iyaro padai bulu dua. Iyatu di Ugie, Ugie tu. Yakko eloi naseng maloppo-loppo dalle'na, karawai macommo-commoe. Persoalannya, yakko botting makkunrai to makojo, aganna macommo. Ini kesalahan. Kesalahan yang sangat besar. Iyana cedde panrasaka biasa wettukku mappasikarawa ku daerah Pangkajene Kepulauan. Iyaro wettuero Spirimbe wonroi mappasikarawa. Purai pa ipaseng iyaro botting makkunraie makkeda, "Aja lalo melo matu na nalumba lakkaimmu luppe. Ko purako ipasikarawa, nacau ammako." Sisenna pura upasikarawa, tappa luppe botting makkunraie, ikala yoloi botting urane. Wettunna luppe botting makkunraie, lantang ajena nasaba spring bed nonroi, magi yakko aje ataunna, teppai ku poko bonggakku, cedde nasolangi pistole. Nakkaraka la ilaha illallah. Alena nalo mennang pistolku lo nasolangi. Ini akibat pamali. Nah, jadi ada pamali. Agi-agi yang jelas sudah dihalalkan oleh Allah. Nah, itu yang kedua. Yang ketiga, pernikahan itu adalah mappaenre dalle. Utanaiki olo ibu-ibu, tabe, pacantik maneng wita jamaah majelis taklim. Pada maneng wita Desi Ratnasari. Iyaro urane pada maneng Heki Tornando. Coba ya, Rek. Ibu utanaiki. Engka memeng naga bolata riolo wettu takawing. De'pa gaga to? Termasuk susur malebbiku Bapa Mama Jupri. Engka memeng naga bola, engka memeng niga bolata iye wettu takawing. Gaga. Iya, makkuto, Pak. Bapak bola tomatoa ga ya? Jaka memeng ni. Ya, de' gaga bolaku kawing, Pak. Tidak ada. Tapi alhamdulillah, barakkanna tu yasengnge akawingeng, macilaka tongenni seddi tau yakko purai botting na de'ga bola. Pak, makkeda mitti Puang Allah Ta'ala, "Iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadli." Aja kita makkeda aga jamanna urane, aga jamanna makkunraie, yakko kasi-asi, insya Allah, Allah akan mencukupkan dengan pammasena pappedalle. Pak, iya tidi andalatta ugie, yakko puraki botting, tegaki monro, BTN Mertua Indah. Sibolaki matoatta to. Na pura to peneddingngi watanna tu, Pak, yakko kuki bolana matoa monro. Apa wedede, naulle elo ni denre natappa massemme si matoae, labesi. Eka, iya mittukku bolata, de'gaga, tidak ada hambatan. Jalan tol. Jalan tol ki bebas hambatan. Makkukkue to matoakku. De'tu na makkeda bolata mingka, galutta engka tona. Otota engka tona, motorota engka tona, minimal sepeda listrikta engka tona. Itu akibatnya. Yasengnge annikkangeng, bettuanna, insya Allah, napaenre tu dalle. Cuma, 85% dalle ettama rumah tanggae ditentukan oleh istri, 15% lakkai na boleh. Jadi, maga tanra-tanranna ku madalle-dalle makkunraie? Ya taroni upagguruki. Apa engka tu, Pak, makkudi? Sireppe bolaki. Sireppe bolaki. Ko pegawai pada-pada gajinna 5 juta sulap, sama. Pada-pada, golongan sama. Tetapi, iyae sireppe ehe, tau-tau nasellei motoro'na. Iyae seddi ehe, bicenna de'ga motoro'na wabbaco, de'ga napake. Pekku nolle, pekku nolle masselle motoro ya, ya de' nasselle motoro e, gajinna pada-pada 5 juta, jabatanna pada-pada, pangka'na pada-pada. Aganna napolei, tania gajina napolei, benena napolei. Ya, jadi yakko lokki mita bene madalle-dalle, taro di upagguru. Iya tona matu ada malebbita Alfitra, iya matu na mujama. Apa iyana de' mujama, iya makunru-kunru dalle. Pak, makkeda itu toriolota, menurut toriolo ya, tania nabitta. Wettukku iya elo botting biasa. Pak, iya beneku Pak Jupri to pole Polewali. Polman, Polewali Mandar. Eloka sappa calon bene mappammula Butung perbatasan baru Pangkep. Lettu Bojo, sappaka bene. Namakkeda neneku, aja lalo mupubene na seddi makkunrai. Yakko de'gaga aranna, yase'na inge'na. Nasaba nigi-nigi naseng engka makkunrai, engka aranna ku yase'na inge'na, madalle-dalle. Ero, engkaga engka aranna ku yase'na inge'na? Ya. Na iyanai sappana abbene mappammula Butu lettu Bojo. Namu seddi makkunrai engka aranna ku inge'na, ulolongeng de to. Ya mega kutosi cekkonna. Namakkeda neneku, aja lalo mupubene makkunrai engkai aranna ku cekkonna, nasaba makura-kura dalle tu. Aja mupubene makkunrai silurungnge enninna, nasaba liwe' tu pangngempurunna. Aja to mupubene makkunrai engka palisunna kuiti ataunna, nasaba biasanya perempuan yang semacam itu, menurut tomatoae, biasanna mate mammana makkunrai makkue. Jadi makkedaka nene, de'gaga ku yase'na inge'na. Makkeda sappai di atas bibirnya. Kaka, magi narekko yase'na bibirna? Insya Allah na magala tu manre. Bettuanna, aga lo nanre ko de'gaga kuangngi. Dalle muto to, dalle. Ternyata ini tidak sesuai dengan ajaran Nabi. Aga naseng Nabitta, yakko elokki mite makkunrai madalle'e, dua mitaita. Ya sentere memenni matu, Pak Ji, Pak Haji Ponda, tasentere memenni kulisuki bola. Yammi dua rita, pada memenni sentere. Aganne rita. Pertama, yakko engka makkunrai tidak susah kelihatan giginya. Selalu tersenyum, maka iyanatu makkunrai jamingngi gisinna, parakaiwi, nasaba iyanatu tare manengngi dalle'e mattama ri bola. Jadi sinangi madalle-dalle to Pak Jupri ni, apa murah senyum ibu e. Apa yakko engka makkunrai simata bimoli, tessa mabimoli, bibir monyol 5 senti. Akkeda memenno. Becenna de'na tikkekki polisi, panre bawani racung balau. Makasara limae makkareso, na de'na siaga wassele menre. Iyatu napolei. Iyatu napolei, Pak. Engka ko engka baine nappai bunga moto. Manre ni gammi cempa. Cempa lolo. Mappakkue. Tidak pernah tersenyum. Sisenna tangngesso manre si pokecci. Sisenna lo matinro manre si gammi setu. Maka perempuan yang semacam ini makura-kura dalle. Makanya, taite gare banyak pengalaman. Wettunna bene pertamana madalle. Sisenna mate bene pertamana, mabbene bene kedua. Ternyata dalle'na de'na pada-pada wettunna bene pertama. Berarti sisi'na bene pertama madalle mui da bene kedua. Jadi hati-hatiki, kamma matu tappa sellesi benena, oh, tappa bangkeru ammako. Hati-hati makkede, ba mega tu turane simata lotto ka bene-bene. Muselle amme benemu, ena tappa bangkeru pabere. Ah, tania tu dia iga napolei. Iya tu napolei, Pak. Engka aranna ku cekkonna. Ah, bagaimana caranya menguji senyuman seorang istri? Bagaimana caranya menguji? Tahu gini? Jadi maja kuelei, alani waju putih yang tipis. Tipis lah. Kemudian, iyaro waju putih taroi de 100 sebbu ku kantong. Ya, taroi de 100 sebbu, kan lala-lala tu warna merah toh. Nappaki menre ku bolae. Assalamualaikum. Nabali tu bere sellengnge, tapi tania tappai naita. Kantongnge nakekere. Tappa makkeda itu, "Waalaikumsalam." Maunya melihat ke atas toh. "Waalaikumsalam." Makkeda cemmi siki, Pak, lalat cecel mo cella. Pada saat itu, otomatis tuh tappa keluar kata-kata indah dari mulut seorang istri. Tappa makkeda, "Pak, wasekki kega lao, maseleng seddi. Tidak ada laki-laki yang indah di pandangan mataku kecuali hanya engkau seorang." Hawana iya, hawana. Gitu. Hawana, hawana. Hawana. Pappabajanna baju yang sama. Aja taludi wajunna. Tetapi tasellei uang coklat 5.000. 5.000, bersellani. "Assalamualaikum." Makkeda, "Waalaikumsalam." Tappa makkeda beneta, "Pak, uang gampang dicari. Yang penting engkaki lisu salama." Makkumettoni tiasengnge dalle, pura maega, pura cedde. Yang penting engkaki lisu. Iyanatu baine piarai liwe kanjana. Nasaba napappada-padai ette'na, wettunna maega doi'na daripada wettunna cedde naita, napappada-pada senyumannya waktu melihat 100.000, enrengnge mita 5.000. Iyami narekko mita 5.000 tappa makkeda bapakna, "Waseng mettono mate laummu." Pa 5.000 iyarona ro, wettunna mita 100.000 makkeda, "Tidak ada lagi yang indah di pandangan mataku kecuali hanya engkau seorang." Pas 100.000. Sisenna mita 5.000, bapakna, "Waseng mettono mate laummu. Iko nalakkai de siseng gaga buah-buahmu. Lima ni anakmu jajiang. Banna sulara puru lollong lise mupattama bolae. Manengka makkunrai cilakanna, nalisakna nasura puru'e pasulla i matanna." Yakkongka baine makkue berarti makura-kura dalle. Iyaro padi, taita memang ni matu beneta, taita. Idi nakenna-kennai dalle, taita gare, nabelleangga kalau istrinya tidak murah senyum. Jadi, tagguguri ro matu alfitrana, tagguguri senyum. Idi anggota majelis taklim, kalau kita langsung nanti pulang, aja taludi yolo jilbabta, tappa langsungki maccamming yolona meja hias. Lati memang ni aleta tersenyum. Memang ni, tapi hati-hati ki. Ajakke senyumangnge elo ipatuju, nataddenna isi bukue. Ya, tiap pakai tauran. Nah, itu. Yang kedua, makkunrai madalle, iyanaritu malampe limanna. Malampe limanna. Kalau yang guru biasa ku SD, panjang tangan berarti mencuri. Tapi makkeda Nabitta, "Iko Aisyah, madalle-dalleko." Makkeda pangulutta Aisyah, "Aga kuro taita surona Allah Ta'ala?" Makkeda, "Malampe limammu ndi." Iyaro denre Khadijah makkeda, "Iko Khadijah, sinnakko sugi, mega dallemu." Makkeda, "Aganna ro Rasulullah naita mega dalleku?" Makkeda, "De'na mawatang paita isimmu, selalu tersenyum." Jadi Aisyah maega dalle'na, nasaba malampe limanna. Aga bettuanna malampe limanna? Napappadai pangkaukenna ku indo cajingengngi sibawa indo tomatoa cajingengngi lakkainna. Jadi alfitra aja matu tappasilaingenna. Tak mega to tu baine makkukkue, anakna mi matoanna napoji. Matoanna nabenci, nabenci ladde matoanna. Yakko kai anakna matoanna tersenyum, "Pak, di sini ki, Pak. Mari saya lapkan keringatta, Pak. Saya bikinkan ki kopi, Pak." Sekalinya orang mertuanya naik, nappai naita ku pagar yolo. Naolli ni anakna makkeda, "Fitri, sobbui golla kasi ena, nasaba kasi tu mai labu aja pole." Ini kurang-kurang rizki yakko de'na pappadai alena ri matoanna enrengnge tomatoanna. Jadi makkuro matu alfitrana di. to telo petau ri lakkaita, pakkametto kapang lakkai metau ladde ku benena padi. Engka ga? De' makabaka ku penra di? Kummi Sulawesi Selatan. Apa majuja to wita iyaro? Apa engka mantan pejabat iya sajikku iya? Onroi petaurinna ku benena, kuloi masyara ku bolana murena, pa kebetulan mega-ega to doi'na. De'na berani e pejabat e ta e. Langsung marengi makkeda mure. Engka pangelli lipa male, de'na berani. Metau ki benena. Jaji ero wita yakko eloi lisu, yolo benewe joppa, yolo menteri dalam negeri joppa. Pa yakko kabene mapparenta ku lakkaina menteri dalam negeri tu asenna. De'na temma SD tapi menteri. Katongeng to lakkai liwe to pellorenna. Nappai massemme benena tatteme-temeni. Ka lebbi ku mateko. Jadi, jawita yakko naoloni benena, maccinrona lele muni. Napakkuni gasanna, napakkuni manna kai. Macca toni tantana, makkere, jeppui magatti. Giling ngape menteri dalam negeri dan de'na jaji. Ya, tabarece memang ni, Bu, aja lalo gaga petau ri lakkaina. Aja musappa pake-pake na. Makkeda pappaddekkona lakkai pangkami to tu. Rekkoi lakkaimu, insya Allah de' naulle semangat suami. Engka to makkeda, isoi nappasanna, de' naparenta ko lakkaimu. Itu suamimu akan kurus. Insya Allah makojo, nasaba engkai mana nappasanna metta. Aja lalo gaga. Yasengnge tu perkawinanna. Insya Allah sama-sama menang dan sama-sama kalah. Di mana saatnya kita menang dan di mana saatnya kita kalah. Aja lalo gaga elo mappadduppang pada-pada menang. Nasaba insya Allah iko tuna pole kuki mai paero e lakkaita pole Kariango. Jelas engka karakterna kuriase cocok menurut to Kariango. Tapi makurang ngade ito paero. Engka kalana cocok to paeroe, tetapi makurang-kurangi ku to Kariangoe. Iyana matunna mupasiruntu sarekkuammengngi assisala pahamangnge weddingngi masseddi na wedding mabbujuruna alongemmu lolongeng yasengnge keluarga sakinah mawaddah warahmah. Yang terakhir, elokka pagguruki pekku carana matu yolle mebbu anak magerta. Ternyata, iyatu agarettakenna nanae, engka tu biasa naseng toriolota makkeda, yakko urane elo mebbu, enrekko ri pintu atau nokko ri pintu abio. Tapahami to? Tapahami. Pa mega nana beccue. Yakko makkunrai naseng elo mebbu, enrekko ri pintu bagian kiri dan turun di pintu bagian kanan. Tapi ternyata yakko elokko mebbu anak-anak magerta, tania ambo'na napolei, tania to indo'na napolei. Tetapi kuitu maladde mappannessa, yakko mangidengi makkunrai. Engka appoku ya, Bu, urane si appoku. Upraktekkangngi sesuai Nabitta, ternyata liwe gertana. Ingatna makkue, makkeda maneng tauwe, pekku carana kaka resepna berdasarkan hadisna Nabitta. Yakko elokki mebbu anak cantik makkunrai, yarega urane magerta. Yakko mangidekko matuna, insya Allah tellu buah-buahan manre. Hadisna Nabitta ya. Hadisna Nabitta. Jadi wajar itu rata-rata tu anakna pejabat e, magerta maneng tu, magerta tu. Anakna Soeharto magerta maneng. Anakna Pak Bupati biasa riolo magerta maneng. Apa alena mi manre buah-buahan, idi degaga. Makkukue, pekku carana. Pertama, engka nengka seddi wettu Nabi Muhammad, paitu Rasulullah, namua anak-anak tu newa madduppang mabbicara to. De'na pada idi, yammi ewa mabbicara, yakko engka bisnis. Jadi, engka anak naita Nabitta, iyaro anana ero, we, manengka nakku gertana urane. Tinggi besar putih. Tappa makkeda Rasulullah, "Baco, engka mupi gana indo'mu siba ambo'mu?" Makkeda lapong anana, tuo mupi surona Allah Ta'ala, tuo mupi dua-dua. Makkeda muni Nabitta, de'ka naweddikka namupasiruntu ambo'mu na indo'mu. Iyana anae liwe rennunna riona, nasaba Nabi Muhammad elo mewa siruntu indo'na sibawa ambo'na. Nantara lo bolana. Sekalinya sampai di rumahnya, herangi Nabitta. Manengka ana'na liwe garetta'na, indo'na liwe bolonna, mapanci topa. Ambo'na liwe bolonna, makaripu topa, magi na magaretta'na. Tappa makkeda Rasulullah, naolli indo'na. Makkeda, "Ibu, mubelleka, mubelleka. Wettummu mangideng, tellu buah-buahan manre. Yang pertama adalah, yakko mangide matu ana malebbiku Alfitra, angngapako na manre buah apel." Apel, yatu apel e, ternyata itu apel e, iyanatu pakanjaki modele'na rupanna nanae. Pakanjaki matanna, pakanjaki ninna, pakanjaki timunna, pakanjaki ingenna, buah apel. Anre matu na 10 kilo sessu. Jadi, yakko mangide matu anakta Pak Jupri ni, maka biasa mi menre Juppandang. Mamega ni ku Penrang apa libalu supermarket e, Alfamidi, Alfamart ada. Jadi, yakko mangidengngi, suroi manre buah apel. Yang kedua, mubelleka nasa yakko de mupoji manre buah pir. Yatu buah pir e biasa 25.000 per kilo, taddua mi menre sikilo. Yato tu manre matu Alfitra 5 to kilo sesso. Jadi apel 5 kilo, buah pir 5 kilo. Ada tujuanna ya, tujuanna buah pir e. Ternyata kata Rasulullah, yatu buah pir e napalusuki enrengnge napapute uli'na nanae. Yang ketiga, makkeda Nabitta, perbanyak makan buah anggur, anggur. Anggur hitam, anggur hijau, anggur merah. Anggur putih, ada juga anggur putih. Aga tujuanna anggoro'e? De'na magaretta bawang nanae. De'na lusu bawang uli'na nanae. Tetapi iyatu anggoro'e maccaiwi otakna nanae. Magarettai, macca toi. Magarettai, mapute toi, macca toi. De'na pada di anatta engka magaretta, tapi 5 tambah 5 de' naisseng, tapi ku karoppo namu sikarung nanre to. Paddiwai bengngona. Jadi iyaro, jadi pura pikkiriki, sinnangi idi Ugi e makurang magaretta. Apa iyakko mangideng indo'ta riolo, aga napoji? Paolo-olo. Matanrattu idi lakkaie, Pak. Ada mangga muda ya? Ku makkeda mangga muda, makkeda itu, "Alhamdulillah." Nappa-nappanna seddi sappa paolo-olo beneku, berarti mattampu itu. Kemudian agapi, gami cempa. Agapi, settung. Nah, iyatona yakko anu kejut kita makan, yakko yanre mappakkoinge e. Jadi, rata-rata tu Ugi e, pada lappa'na lalengnge pole saliweng makku. Pada pura lilu e, barakka'na pololo e. Jadi, makkuro tu, Pak. Alfitrana engka mua maka mangelliang anggur, engka mua maka mangelliang buah pir, engka mua maka mangelliang buah apel, insya Allah. Apa upraktekkan ni apa? Waktu mangidengi menettuku, ucoba-cobai, Pak, bisa nalabita. Ucoba-cobai, anreko na anreko, anreko, ternyata lahir betul-betul tidak mengecewakan. Makanja alusu. Karo, yakko makkiro, tapi yakko pololo. Settung, katona tu manre, aga sennaro? Cokka-cokka e makaripu uli'na ro. Engkana manre bere dan lain sebagainya. Yang kedua, Ananda, ternyata yatu aturanna bolae, foto-fotoe, aja lalo tataro gambara yang dominan warna hitam. Utamanya lalenna tinrota. Jadi sebenarnya kalau settingannya ini, Sebaiknya kita hindari warna hitam. Ya, warna-warna krem lah, atau warna-warna putih, atau putih tulang lah. Kita biasakan warna putih. Ini kan krem, warna krem ini ada putih tulang, ini bagus. Karena ternyata warna itu juga mencerminkan suasana perasaan hati seseorang. Apalagi ku kamarae, makanya itu Rasulullah. Anak-anak siruntui liwe bolonna, mapancing topa. Sisenna lo mita indona, we, indona gartana, ambo'na magarta to. Tappa makkeda Rasulullah, de'ga naweddikka tama kamarae, monroi mebbu iya lapong anana'e. Ta iko magarta anakmu bolong. Isenna curu ku pintunna kamarae. Tappa naita gambara, foto gambar bunga warna hitam, persis ku yase'na ulunna, iyaro ku matinroi, iyaro tomatoanna, makkeda Nabitta, iyana sabari namabolong anakmu. Apa wettunna lemba dara, tappa sullai matammu. Wettunna sulla matammu, mutuju mata iro gambara bolongnge, iyana namabolong anak. Ibu, sulla metto ga mata? Ya, padena kau wissengi ai. Jadi, iyaro, makanya ini saya lihat settingannya sudah bagus. Jadi, bolana alena Pak Jupri, apa iya tu ternyata nappai tu rita bolana terissa di punnana. Nappai rissa tu, iya nangka bola macora ladde cekna warna orange seperti kesebelasan Belanda. Nainappa nareng belis warna kuning seperti kesebelasan Brasil, akkeda memenno, toi parenta lakkainna kuiasi. Pura yang survei, Pak, pro survei. Pak, iya tu engka sikolana, tu engka sikolana. Makanya iya tu ku masigi, ya kongka masigi, nah, jauh dari warna putih, jauh dari warna krem, jauh dari warna putih tulang, atau jauh dari warna hijau, berarti kurang beres masyarakat di situ. Pada-pada tu ku rumah sakit, ice warna biru, de'na majjappa. Jadi warna putih itu warna sejuk. Makanya pakaiannya putih, kaderana putih. Mudah-mudahan saya lihat memang tappa-tappana Pak Jupri ini, hai, memang insya Allah madalleki Pak Jupri. De'mi taulle pada Yusuf Kalla. Tapi kuita mita metto tappata madalle. Anakta madalle to. Tapabbelle ka iya kudenna makanja dalle'na mato nanai. Insya Allah, Pak, tena tatelepon muka Pak Jupri. Ya, cuma mati yakko jaji ni, takkiringi pakkirana Luberu di. Apa icera ibacai. Iyana kapangnge sempat wappalettu lo ridi. Yang jelasnya, alhamdulillah, acarata iya wennie cukup islami. Aga saba'na? Saba' didahului oleh pembacaan surah Yasin, kemudian pembacaan ayat suci Al-Quran, kanja tangkalinga denre, kemudian protokolna liwat to gartana. Apa iya po iwangi sama-sama saya orang baru. Tapi memang riolo romai riolo memang sudah terkenal bahwa ada itu orang dari Tanete Riaja, penampakannya seperti Roy Marten. Ternyata hari ini masih seperti Roy Marten. Ya. Oleh karena itu, terima kasih Pak Jupri, sekeluarga, salamakki, namamuari Allah biningenna anakta, insya Allah. De' mana pakkasiri'i tomatoa malebbiku yang kai mantaji sabbi ya wennie. Bettuanna engkai ritu napasilennereng amminasanna tomatoa malebbiku yang kai hadir ilalenna wennie. Dan insya Allah de' mana pakkasiri asenna kampotta ilalenna pairo'e, nasaba engkana siwollong-pollong madeceng matti sibawa lakkainna ya engkai merupakan pilihan Allah, tania pilihan ini calo botting makkunraie, tetapi iyatu lakkaitta Puang Allah Ta'ala piliakki, iyatu idi lakkaie bettuanna Puang Allah Ta'ala to piliangi penita. Ini barangkali yang sempat saya sampaikan, kaga perlu doanna Pak Iwan. Makanya loni mai nato pada melo doang. Ala hadhihi niyah wa ala niyatin shalihatin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arzuq lahuma nazalan saliha wa rizqan wasi'an halalan tayyiban mubaraka wa shifaan min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma allif baina qulubina waslih dzata bainina wahdina subulas salam. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada malam hari yang penuh keberkahan dan hikmat ini, kami memohon dan bermunajat kepada-Mu, karena Engkaulah tumpuan harapan kami, memohon pinta dan menyampaikan harapan. Kiranya kegiatan kami pada malam ini Engkau tumpahkan berbagai macam keberkahan-Mu yang mampu menyejukkan perasaan dan hati kami, mampu memperkokoh dan memperkuat tali silaturahim di antara kami, mampu memperhalus dan memperindah hubungan di antara kedua keluarga besar kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, bimbinglah kami, ya Allah, dan kedua anak kami dengan bimbingan ketakwaan dan keimanan kepada-Mu. Cukupkanlah perjalanan kami dan perjalanan kehidupan kami, perjalanan kehidupan kedua anak kami, dengan rizki-Mu yang maha luas, yang maha berkah dan maha banyak, yang mampu menghantarkan ke jalan yang Kau ridhai. Berikanlah kepada kami dan kepada kedua anak kami anak cucu yang saleh salehah, yang mampu membanggakan dan mengharumkan nama besar kedua keluarga besar kami. Ya Allah, kami hamba-Mu yang maha memiliki kelemahan dan kedhaifan ini, mengaku di hadapan-Mu, ya Allah, kami lebih banyak menjauh dari-Mu daripada mendekatkan diri kami kepada-Mu. Kami tak kuasa berbuat lebih beribadah kepada-Mu sebanding dengan banyaknya kucuran rahmat dan nikmat-Mu yang Engkau berikan kepada kami. Ampunilah segala dosa dan kesalahan kami, dosa dan kesalahan para pemimpin bangsa dan negara kami, dosa dan kesalahan kedua orang tua kami. Kasihanilah mereka berdua, ya Allah, sebagaimana mereka tak henti-hentinya mencurahkan kasih sayangnya kepada kami sejak kami dikandung, setengah mati melahirkan kami, bersusah payah mengasah dan mengasuh kami, sampai kami dapat menjelma merasakan berbagai macam rahmat dan karunia. Ya Allah, alangkah nistanya kami, alangkah durhakanya kami, dan alangkah tidak tahu dirinya kami, kalau jasa-jasa dan kedua orang tua kami, kami balas dengan kedurhakaan. Kami balas dengan hentakan suara yang begitu keras. Kami balas dengan ketidakmauan mendengarkan nasihat keduanya. Ya Allah, jadikanlah kampung halaman kami Pairo ini kampung halaman yang Engkau berkahi, kampung halaman yang Engkau lindungi, kampung halaman yang Engkau taburkan kedamaian dan ketentraman, yang mampu menopang kehidupan kami menuju ke hadirat-Mu, ya Allah. Jadikanlah pernikahan kami dan pernikahan kedua anak kami besok, insya Allah, pernikahan yang betul-betul sesuai dengan harapan dan keinginan Nabimu Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menggapai keluarga sakinah mawaddah warahmah. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya aliman ma fis sudur, ya aliman ma fis sudur, ya aliman ma fis sudur, akhrijna minadz dzulumati ilan nur. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.